Wau neked di pangkung lip-lip niki, Ratu. Wah, ini wah, ini air saja. Iring dab-daban, ajung anginang kembali. Iya. Inggih titiang, titiang Ratu. Mapan saminut ri pamangkin di kanan sira Sang Atma. Anu mari kanan Aji Baya. Iya, de, nyujur air sani Raden. Ada. Sané mangkin sayaga srati jagi ngamargiang bius. Panglakan di kanan. Pura daksina apan. Iya, de. Mari agreksa. Makueh di kanan. Kena, pambela mari jebos. Nimitin margin Sang Atma. Tatkala Sang Atma nyujur Yama Loka, nginutin pamargi purwa daksina, mangda digelis raris. Takon wénten cetana lawan acetana ring akasa. Enak banget. Nah, ini sebenarnya mainan. Apa ya, Kak? Ada duit konsuan. Dados niki malinggih, malinggih, malinggih. Nah, malinggih bajang kaji. Ya, yang percaya, dados, yang kan percaya, punapi ya. Yang percaya. Malinggih, malinggih tangan deh. Tidak malinggih. Petet, petet. Tidak, kalau niki ya, kalau. Aswet. Ini sandal kaju, kaju. Sandal lah yang tidak aneh, sandal. Marisa, mata sekali Tuhan, boleh, oke. Oke. Coba bantu, bantu. Sampai sana, anu. Bajang kangin yang boleh, bajang kangin. Apa dia ia mau dipati? Nah, ini caranya ketika manut kami. Iya, dong, waduh. Nah, ini pas rapat, kenapa nabi Maria Yesus? Kami, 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 Sira priang yang mau dipati. Suara kau ini dia.